Usuarionan di 24ora.com, manera bosnan mes por observa riba e imagen, ta akinan for di e dump, nos ta bisa, ilegal na Montserrat. Algun dia atras nos tabata na e sitio aki, na unda cu tabata tin un cantidad di suciedad. Y mas cu claro, Bureau City Inspector a activa di un bes pa asina ey por rosa full e tereno, haci esaki limpi. Nos tabata presente durante di locual cu ta trata e limpieza aki na e dump ilegal di Montserrat, pero pa sorpresa, awe, despues di 3 dia di trabou, despues cu Bureau City Inspector ta abandona e sitio, un ciudadano, nos ta un habitante cu ta cerca, nos ta di e dump ilegal, a bin cu su bari di sushi y tira tur su suciedad nan riba tereno cu a caba di wordo haci limpi, y el a haci esaki den bista, nos ta bisa, di Bureau City Inspector. Y un bes cu el a caba di pone tur su suciedad nan riba e tereno, Bureau City Inspector a baha y a bay conversa cu e ciudadano aki, a inform'e cu e suciedad aki mester wordo lanta back. E ciudadano a responde den su defensa bisando cu e suciedad aki ta e chauffeur di chubato a inform'e cu e por tira e suciedad aki nan pa asina e ora cu nan sigui cu trabou ta piki esaki. Pero esaki no ta berdad y esey ta locual cu Bureau City Inspector a notifica e ciudadano aki cu e trabou a termina y a inform'e tambe pa haci uso di baki di bario cu ta bay ta disponibel mas transcurso di e weekend, y a duna e ciudadano aki un siman pa asina e por haci e suciedad aki limpi. Y si no haci esaki, lo tin consecuencia, lo por tin un boet pa e habitante aki. Mientras tanto, e tereno mes, pa locual ta trata na un dump ilegal ta na Montserrat, a keda completamente limpi. Limpi y nos ta bisa un bon trabou di Bureau City Inspector. Mi nomber ta Leo Gerbert, nos ta aki na for di Montserrat, nos ta prome den noticia.